үлэлииргэ киһи наһаа эстэр сылайан хаалар этэ. Билигин оннук буолбатах. Киириҥ бу биһиэхэ кэлиҥ. Хаччы төлөөбүтүҥ да? Оо, биитэ хаччы төлөөбөккө. Хас сыл үөрэннин? Мин клеточнай питаниенан аһаабытым бэһис сылбар бардым, ата атаак академиянан үөрэммитим үс аҥаар сыл эбит. Чуолкай үөрэммитим. Биир да күнү көтүппэххэбин бу телефоммутугар холобура баара суоҕа бу. Манна киирэммит үөрэнэбит. Бу манна. Сөп. Уонна билигин холобура пенсиялааххын диир. Пенсияҕар эбиискэ билигин төһөнү ылаллар ыйга диэххэ? Ыйга 200 тахха. Наһаа үчүгэй. Холобура, мин хаһан да ылбатах харчым. Түһээн да баттаппатах харчым оҕолор. Онон доруобуйатын көннөрөҥҥүт, биһини кытта үлэлэһэҥҥит, хаччылаах эрэ буоллахха киһи доруобай буолар дьиҥ иһинэн. Хаччыҥ буоллаан эн ол даже ыарыыны купюруйдуур да кыаҕым. Аптекаттан эн ылар кыаҕым буолар. Ол иһин буоллаҕына, бу манна наһаа үчүгэй возможность биэрэр. Любой киһиэхэ. Оҕо туттан кырдьаҕас аҕа өттүттээх эмээххиниэр да биһиэхэ манна үлэлииллэр. Ол иһин баҕа эрэ наада. Доруобай эрэ буоллахха, государство биэрбит пенсиятын сиир буоллахпыт. Ол иһин буоллаҕына кытаатыҥ, кэлиҥ. Молодец. Ситиилэри баҕарабын. Махтал.